millised seiklused on olnud siis, kuidas ma siia Saaremaale jõudsin. Tulin lennukiga, oli hirmus ausalt, et lennata mulle väga nagu nii ei meeldi, aga see lennukogemus ületab kõik senised. Et nii lähedal ma küll piloodile ei ole istunud, et seal pole ust vahel, et sa võid koputada ta lõla peale. Kuule, äkki teeme Muhust siin vähe väiksem vahepeatuse maandume, et lähme käime liiva poes, siis lähme äkki edasi Kuressaarde või. Siuksed naljad. Et trennid sai nüüd tehtud, trenni väga palju teha ei saanud, ainult üks paar rehve kulus põhimõtteliselt. Et neli ringi siis, et päevagraafik on meil siin tihe. Ja kuna tegemist on öösõiduga, siis mehaanikud paigaldavad autole praegu Miki hiire kõrvade kujulisi neid tulesid, LED tulesid, et saaks pimedas sõita. Oh. See on demonstratsioon või? Ära pimesta, pane veel korra. Valgustab kui midagi. Ei valgusta. No moe pärast, sõita nagu nii ei näe. Ja auto peal on tekinud ka uued huvitavad kleepsud, vaatame neid ka. Ees on kohe Raitra ettevõtte on meile seekord appi tulnud, siis meil on spetsiaalne ehitus ettevõtte ööga. Ja meil on veel siis Kiiltrans ka õla alla pannud, et igasugune api on alati tere tulnud ja alati võib pakkuma tulla ja siis et ettevõtjad ongi abiks tulnud. Nende ettevõtete kodulehed ja linkid on all descriptionis ka. Ja nüüd ongi valmistama autot ette ja põhimõtteliselt hakkavad kohe kvalifikatsioonid. Koosolek oli ära ja siis vaatame, kuidas kvalifikatsioonides läheb ja siis võibolla saab pimedas tandemit sõita. Saabunud on kiirel märkamatult öö. Mind on vandud siia prosektorite valgusesse jutustama. Näita prosektorid ka, näed auto on öödriftiks valmis. Täis tuled on veel puudu, siit saab veel lisa natuke välja pigistada. Fännid on kõik siin täna, on hästi palju fänne käinud. Aitäh kõigile, et tulite kaasa elama. Sai paljudega juttu räägitud, said osad istusid autodes, tegime pilte, kõik oli tore. Kvalifikatsiooni esimene ring tegin väga safe juba, see oli praegu ilma suitsuta sõit. Teise lajatsin, kuna punktid olid all ja vist tuli 72 punni. Ja see andis vist neljanda, viienda või kuuenda koha nüüd, seal kuskil neljas, viies, kuues peaks olema kvalifikatsioonis. Et nüüd läheb natuke veel aega, tulevad striidimehed, teevad oma sõidud ära ja siis kui me hakkame sõitma, siis on täies keskkõö võibolla tähis, taevas, ilus, romantiline siuke drift. Ja vaatame siis, kuidas need pimedas need sõidud välja tulevad. Ega viga pimedas pole kunagi sõitnud, et esmakordselt, et on siuke pikk päev olnud. Aga rada on hea, kiire, suitsem, nii et ma arvan, et tulevad põnevad pimedas tandemid. Jääme ootama. No nii, keskkord ootamisest on läbi saanud ja nüüd lõpuks saab sõitma hakata. Et oli vaja päris pikalt oodata, kell on minu teada juba 12 läbi ja alles algavad nüüd Pro AM-i siis nii-öelda tandem sõidud. Et olen teine paar ja siis vaatame, mis saab hakkab, pimedaga sõitnud ei ole. Vaatame, kuidas mikid katusel töötavad. Thank you.
tandemi võit on võidetud. Oli vist siuke suht napikas, nagu ma kuulsin, et oli inne näksiv seis nii-öelda. Et ma ei olnud vastasele tagasõitest piisavalt lähedal. Aga kuna ta oli nii kiire, siis ma ei jõudnudki talle lähedale. Et väike vahe tuli siis. Aga lullu, lähme edasi, siis top 16. Et rada pimedas ei olegi nii hull, et ainult see üks kurv on siuke pime, ülejäänud on suht valge kõik. Mikid töötavad. Aps. No nii, ongi järgmine päev käes, oleme ilusti tervelt jõudud praami peale. Vämper on meil olemas, siin Forsi buss on olemas, Mickey Mouse on ka kaasas. Räägime siis, kuidas meil need võistused seal lõpuks läksid, kui toetan siia ilusama auto najale või võistusauto najale. Et ööpimeduses jäid mingid klipid tegemata, ma isegi ei mäleta, kus poleli jäi, aga teeme siukse versiooni seekord, et on nagu kehv seebikas, et panen mingid pimedaid klippe peale ja siis pimedas tehtud võidusõidu klippe sinna peale ja ise räägin siis, mis täpselt juhtus. Võitsime esimeses tandemis siis Reigo Proosi, see oli napilt, seal oli see Inner Active Jason. Teiseks siis vastaseks top 16 oli Margus Kalja, kes oli Birger Kiirendi auto laenanud, enda olid seal mingid tehnilised viperused või ei olnud auto seades või midagi. Selle me võitsime ka siis sõidu ja sellega oli nii, et ma olin alguses nii agressiivselt lähedal ja peagi oleks nagu kokku põrkanud. Ülejäänud aja ma ei jõudnud selle autol järgi, aga tema oli tagasõites jällegi natuke liiga kaugel ja eksis seal paaris klipis. Et sealt tuli siis siuke võit. Ja selleks hetkeks oli vist kell juba jõudnud, öösel 2 oli vist, kui algas siis top 8 sõidud. Ja vastaseks tuli sealt Läti sõitja Nick Nack, sest on sõitnud juba 13 aastast peale. Nüüd ta vist on juba täis jääle. Ei olnud ka midagi, aga tuli minna hästi peale lennata ja teha parim sõit, et algus oli hea. Tagasõites siis viimasesse kurvi minnes eksisin. Tahtsin seest hästi palju lõigata, aga lõikasin liiga palju ja auto läks nii-öelda pool spinni ja sellega saigi meie võistus läbi. Ja siis pool kella 3 öösel oli meil asjad pakitud, siis hakkas veel vihma ka sadama niimoodi, et siukest võistust pole meil ammu olnud. Oleme jõudnud siin praami kõrgemale tekile. Ma isegi ei tea, millega me sõidame, kas see on tõld või põld või ma ei tea, mis need praami nimed on siin, tiiud ja miiud. Et tegelikult oli võistlus ju väga äge, teistsugune ja tulemus on minu arust selle hooaja parim vist. Nii kvalifikatsiooni tulemus, mis oli 8. siis, mitte 6. nagu ma seal eelnevas videos klipis ütlesin. Ja loeme punktid ka kokku ja panen selle tabeli kuhugi siia, kus me siis enne viimast Laitse superfinaale
pesitseme seal oma grupis. Ja auto jäi ka terveks ju. Ja sai siin meeskonnaga juba arutatud seda probleemi, miks me nendele teistele järgi ei jõua ja võibolla üllatame siis laitses millegi uuega konkurente ka niimoodi, et olge siis hirmul, piiraja teeb auto veel kiiremaks. Ja ma ei tea, ega siin muud ei olegi siis, pange ikka like, subscribe ja näeme juba siis järgmine kord.